Demre ripengrang anga da·alde ua bank-ona re·baa ia up to date ka·na, up to date machine-ona re·bajok. Demre ia passbook-de gital change ka·jokne, da·o gital passbook on·enggipa, uko mitam manderang agana, barcode number dingtangtapna nanga, mitamrang agana nangjana, unon dongana. Unigimin badiagipa kakket dake nina am·engane. Unigimin na·simang niangna gita man·gen. Aro bang·a manderangan jajaenga, man·jaenganigimin up to date ka·na man·jaenganigimin manderang suk ong·jaenga. Unigiminsa ma·sigijagiparang dongengnaba donga inesa anga aganatenga, tariatengane. Tode anga na·simangna iko mesokatenga. Touch to start ingipako na·simang click ka·na gita nanggen. English. Ini ja·manode ia print-ko na·a click ka·na gita nanggen. Tode yes-ko click ka·debo. Tode print ka·e nienga. Tode passbook indegni machine-ko sikdoataha. Passbook-ko na·a sikna batpilna gita nanggen, ne? Print ka·ma ka·jamo nina badiagipa kakket dake nina nanggenmo. Barcode-ko da·o verify ka·engana. Demina man·jane. Man·ja ia barcode, invalid ine agana ia. Ino barcode dongsogipa, dongsode dongsochim man·ja. Demina da·o changsatai anga dake nikene. Man·ama man·ja. Aro changsatai print-ko click ka·atabo. Aro yes dakatabo mo. Aro changgni anga print ka·e nigen. Aro machine sikdoataha, uko sikna tariatna gita nanggen. Da·osa salna patgenmo. Da aro print ka·ma ka·ja. Apsan daken verify ka·enganamo barcode-ko. Demre ripengrang man·ja. Iano barcode number dongsode dongsochim, indiba dongsoba man·jaengane. Maidake man·jaenga, na·simang niaibo, bon·e niaibo. Indimina da·alde salgipino nisajok. Salgipino anga bank-ona re·bataienbani, ua counter-chin apmenbani, anga up to date ka·e nienga. Da·alara man·ama man·jamo. Da·alde salgipino nisajok. Demina apsan dake verify ka·enga barcode-ko. Demini ka·engahane ia printing, na·simang nikatengamo. Page ge·sako ka·engana, page of 1. Ong·jok, thanks for using, mo. Demini ripengrang na·simang indake aganatgen, na·simangni barcode number dongsogipako, na·simang counter-chi re·bae, bank-chi re·bae, active ka·e ra·na gita nanggen, ne. Nang·ni account number baksa active ka·e ra·na gita nanggen. Unigimin nisenggipa sakantikon mitela.